Çaarık, kamçı, beygirlerä deyni kaltak hem daul yapmasınnan Georgiy Burka küüyün kolhozu daldıynan zanaatlanmaa başladı. Bununnan o aylesinä 40 yıl ekmek kazanêr. Учил у одного старого этого мастера. Bän bir ustaya üürenmää gezärdim. Yıllar boyunca bän kazanêrım kamçı hem çaarık satmasınnan. Всякие. И я начал вот заработать деньги на эти, ну, по столы, на эти кнуты всякие. Büünkü gündä yaşayannar taa sık başladılar meraklanmaa halk ustacılıınnan. Georgiylän yapılan mallar taa sorumnu oldular bitki yıllarda. В основном эти артисты берут. Taa sık satın alêrlar artistlär, oyun kollektivlerinä deyni taa sık çaarık yapêrım. Танцует, то они придут или звонят и дают заказ, и я им делаю. 25 yıl geeri Georgiy yolda bir eski kamçı bulêr. Söker onu da birkaç denemektän sora başlêêr kamçileri dä yapmaa. Это ручка. Это держится, чтоб Te bu kamçının sapı, burada var bir halka, onu elinä saarêrız. Te bu kamçı, taa sık ţirklara deyni onnarı satın alêrlar. Тоже их берут. Taa bir meraklı iş, angısınnan zanaatlanêr Georgiy, o daul yapması da. Onnarı o türlü tertiplerdän yapêr. От стиральной машины беру этот. Alêrım eski yıkamak maşinkasının ortasını, gererim deriyi, bir-iki tertip sıkêrım, da olêr pek käämil instrument, daul. Шпильки всякие. Tek iş, angısı büün gücendirer ustayı, o, ani onun evlatları bu işlän meraklanmêêrlar. Очень важно. Ну, не хотят. Bu iş bana deyni pek önemli, ama onnar istämeerlär işitmää dä. Onnar Evropaya kazanmaa giderlär. Daul mu onnara lääzım? Makar torunnarım meraklansalar. Bakmayarak buna, Georgiy umutlanêr, ani gel-geç bu zanaatı onun evlatları da ilerledeceklär. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.